Çağan onu tekrar söyler misin? Ben video alayım. Harikaymış bu, harika. Çağan tekrar söyler misin? Video çekeyim ben. Söyleyeyim hocam. Hı. Forest adında bir uygulama önermek istiyorum. Zaten Türkçe'ye çevrilişi de orman. Şöyle telefonsuz bölge ismi altında çıkmış bir uygulama bu. 15-120 dakika arasında sayaç ayarlıyorsunuz. Ders çalışmakta zorlanan arkadaşlar için çok güzel bu. 15-120 dakika arasındaki sayaçta 15-120 dakika arasındaki sayaçta o sayaç her bittiğinde sizin adınıza bir fidan dikiliyor. Ve bu ders çalışmaya şöyle bir katkı sağlayabilir. Bu sayaç devam ettiği sürece telefonunuz hiçbir şekilde bir bildirim veya ses almıyor. Sayaç bittiğinde de sayaç ne kadar uzunsa sizin adınıza o kadar güzel büyük bir fidan dikiliyor. 2 saatlik sayaçlarda biraz daha büyük fidanlar, ufak fidanlarda 15-20 dakikalık sayaçlarda ufak tohumlar ekiliyor sizin adınıza. Android, iOS'ta da var. İndirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir uygulama. O süper bir Çok şeymiş. güzelmiş. Teşekkür ederiz bilgilendirdiğin için. Rica ederim hocam, ne demek.